Cä yɛ ner yɛn nɛy rɛn naath gua̱thni diaal ɛn ta̱yɛ thi̱n wec jiök wec nuɔɔrä min gɔaa. Min go̱o̱rä bä la̱t yɛ kä bia liɛŋ. Ɛ ɣän ruacdä mɛmɛ go̱o̱rä ɛn ɣöö bɛ la̱t muɔ̱th ca̱ri kä kumɛ. In pay kuany ni Tuut Gatluak. Min dee lät yi Tuut Gatluak. Cäŋ ëëdan ŋɛ 97 mëë ci wur mi cɔal i̱ Manut Bol mëë cɛ ben kä Thudan. Manut Bol ɛ ni ɛn ben kä Mathar cuɔ no̱o̱ŋ ɛ gari jaani. Cukɛ bä jiäk kɛnɛ wur mi cɔal i̱ Riäk Macar. Te Arɔk Thɔn Arɔk thi̱n, te Kirbin thi̱n, te Kawai Makuei thi̱n. Cu ja̱a̱n diaal cu lɔcdiɛn tɛɛk kɛ ɣöö la dhim ca gatdiɛn. Mɔmɔ nim raar ba wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Cɛ ben dhɔr in la cɔal i̱ Thudan. Cäŋ ëëdan cuɔ naŋ cukɛ wä jiäk kɛnɛ Jɔc Kɔŋɔr Arɔp. Baat Jɔc Kɔŋɔr Arɔp cuɛ naŋ cuɛ nööŋ wur mi cɔal i̱ Umer Bicir. Kä Gäthär Jomori. Cäŋ ëëdan cu Thudani diaal cu lɔcdiɛn tɛɛth. Ɛn ɣöö a thuɔl raan kä Thudan. Kä Dɛŋka tribe cɛ ben Thudan. Thilɛ ram mi kekɛ jiɛ cukɛ jiäk kɛnɛ Turabi. Dhiaat ɣöö ɛ ŋäär kuur ɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛn täämɛ min dee wulɛ thiec ji̱ Tuut Gatluak. Mi jiɛ yɛn ɛn duɔ̱ɔ̱ny ja̱a̱ni mi naan in thiec ciö. Kä ba nööny ji̱n ɣöö Rumbek bia bi jiɛ yɛn ɛ jɛ. Guɛcä jɛ mä ɛ Kuoth ɛn inan in go̱o̱ri kä jɛ min dee jiɛ yɛ yɛn ɛ jɛ. Kä Kuoth inan in ci wur inan in ca lä Malith Dɛŋ Ga̱a̱y. Cɛ ca thok duëël nuäärä. Kä ɛn täämɛ tɛ wi̱c Junub. Kekɛ mi jiäk kɛnɛ Salva Kiir. Kä ɛn inan duŋ tɛ thok duëël tɔ̱diɛn. Cäŋ cikɛ jiäk kɛnɛ Kiir wi̱c. Guɛcä jɛ ɛn walɛ ciɛ dee bɛ kuay Riɛk Ga̱a̱y. Yɛn ɛ riɛk kɔn i̱ cop kä thulthä wec. Kä Malith ɛn walɛ. Mi canɛ jakä ram mi gɔaa. Ɛ run derɛ gaat Junub diaal. Dee kɛ lär kä duɔ̱ɔ̱r. Kä ɛn car la lär ɛ nɛy rin kɔn i̱ cop kä ɣöö cär kɛ kui̱ wec. Ɛ ɣän dee jiö ɛn ɣöö mëë ca lär kä jɛ. Ɛ gari gaan wäär tëë ca go̱o̱r ɛ kɛn. Ɛn ɣöö la dhim ba tëk in tëk kɛ jɛ. Bi kumɛ mi mɔ kumɛ wec bɛ ŋa̱c. Kɛ ɣöö cäŋ ëë duŋ nhak kɛ jɛ duɔth guëët derɛ nööŋ Salva Kiir. Lakin mi bä la riɛ yɛn gaat nuɔɔrä. Tin kɔn in yɛn i̱ cia cop nhial. Kä cia thok duëël mi cɔal i̱ nuäär. Cia cäär kɛ kui̱dɛ. Cäŋ ëëdan Tuut Gatluak ŋäci jɛ ɛn ɣöö Salva Kiir cuɛ jiɛɛn cuɛ wä dhɔr Gatdɛ Dɛ̈ɛ̈ŋ. Kä Mayɔm jälkɛ kɛɛl kɛnɛ wur mi cɔal i̱ Go̱o̱ny Biliɛw. Jälkɛ kɛɛl kɛnɛ Gatduëël Nyakuay. Cäŋ ëëdan cuɛ gari diaal tëë kulɛ nuääri. Cuɛ kä wä jiök canɛ bi wä luaak puk kä kɛɛl. Mëë ca jiök Gatdɛ̈ɛ̈ŋ wä luaak bi rɔ wä buk kɛ pɔw. Cɛ kä jiök mi tɛkɛ ram mi go̱o̱r puɔk kä Gatdɛ̈ɛ̈ŋ bɛ lɛ ben kɛ duɔ̱ɔ̱pdɛ. Ɛ ɣän min dee la̱t ji̱. Kɛ ɣöö wec ɛmɛ run banɛ ba̱ny piny banɛ ba̱ny gaat kɔn. Lakin ba lɔ la̱th kä ta̱a̱ riɛkdun. Ɛn ɣöö cäŋ ëëdan a thuɔɔl. Wut ɛmɔ wut nuäärä kä Junub Thudan. Mi lo̱k Salva Kiir ɛ kɛ ɣöö ca ga̱r kä ɣöö nuäär. Lakin kä yɛn nɛy rin kɔn tin derɛ ciötdun ka̱p nhial kɛ wec nuäärä. Kä ɣöö cäŋ ëëdan Manut Bol mëë cɛ thil raar kä ŋa̱cnɛ jɛ ɛn ɣöö cɔwkɛ ca kɛ kɔk kä England kɛnɛ thi̱n mäni ɛn walɛ. Mëë nööŋ kɛ ri̱ŋdɛ cäŋ ëë ca moc ni jɛ ka di̱t. Lakin kɛ ɣöö go̱o̱r ja̱a̱ŋɛ ɛn ɣöö ba la̱t ɛ Manut Bol. Cäŋ ëëdan ca wä kuny muun ja̱a̱ni. Cäŋ ëë nööŋ kɛ jɛ cuɔ thäk bɛ luɔc ja̱a̱n diaal. Ɛ ɣän ni yɛn nɛy rin kɔn i̱ com nhial. Mi ci lɔcdun tëëkɛ wei ɛn ɣöö mi tɛkɛ ram mi la dhim. Mi ci jɔɔy mi dee la raan wec la cuŋ nɛy diaal kɛ min ba lɛr kä jɛ. Cäŋ ëëdan ɛ yapɛ nɛn ɛ Kawaay kä Kɔrtum. Cu i̱ nyuɔɔr kä mi yalä downtown. Cu i̱ jiö ji̱n yɛn ɛ nɛy da̱ŋ bärɔw. Bia la bia kɛ thiaŋ bia bi nyuur ɛn wanɛ mɛ. Ba̱a̱r mi bia math bɛ yɔr piny. Cɛ wee ɛn täämɛ. Duŋɛ ji̱n wuth wä duëëla. Dee lɔ jɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö min dee lër kä ji̱. Dee wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw derɛ ŋa̱c. Lakin kɛ ɣöö wi̱ri naan ɛ wuth wä duëël nuɔ̱ɔ̱rä. Cäŋɛ ni ya kuany ɛ garga ya thaar. Kä wilaya Jɔŋlei. Go̱o̱r ɛn ɣöö kɔn Nuɔ̱ɔ̱r community. Deni nyuur ɛn ɣöö la dhim. Wur in cɔal i̱ Malith Dɛɛŋ. La dhim deni ɛ go̱o̱r määrun. Dee nuɔ̱ɔ̱ri dee jɛ lɛr kä duɔ̱ɔ̱r. Ɛ ɣän yɛn ɛ in naath bia cieŋ kɛ ɣöö la dhim. Ma ta̱nɛ gɔɔy mä canɛ ŋa̱c mä dee kɔn lɛr kä ma thuɔ̱ɔ̱. Banɛ cuɔ̱ŋ thi̱n kɔn diaal. Ɛn walɛ cieŋ ɛn ɛ dho̱r nɛɛni ɣɔ̱kiɛn. Kä South Sudan mi ci tekɛ run ti jɛ naŋ rɛw wi̱i̱ ɛ kɛɛl kuäärä. Duŋɛ gat ja̱a̱ni mëëdan ɛn täämɛ dee te kä England, dee te kä New York, dee te kä Paris, dee te kä Hong Kong. Ɛn ni wa ja̱a̱ŋ ŋi̱i̱cni kɛ kuäär kä Yaban. Kä Malith inan dee kulɛ lär kä ŋu. Duŋ tɛth thuk duëël yɛn. Ɛ ɣän ji̱n tuut Gatluaak. Nɛnɛ cä nɛn jɛ cäŋ i̱ no̱o̱ŋ ji̱ yaŋ. Ɛn Malith cɛ dee wä thöp ni adiɛ. La dhim derɛ no̱o̱n ɛ wei mɛ cɔal i̱ Junub Thudan. Duɔ̱ɔ̱r ni a thuɔl wut. Ɛ mɔ wut Ithiopia. Cäŋ ëë cuɔ lat kä Gɛthi Rathɛ. Ɛ yiëë kuäär mi ci ben wi̱c. La thöp adiɛ ma gɔaa bɛ ka̱m buny. Ɛn ɣöö na dhaman ɛ te Italian kä thiëëmaar tɛkɛ a thuɔl wur mɔmɔ wur Gambela kä Ithiopia. Cu Ithiopia cuɛ rɔ liak. Gat inan in ci nɛy diaal leny kä kuurɛ. Cäŋ ëë jiäkä jɛ Ithiopia. Jiäkä jɛ yieendeet. Mëë a dɛl ɛ guär ɛ thurbil. Kä ci riɛŋ tɛy caar. Cuɛ riɛŋ kɛ piny kɛ ɣöö la dhim cop ɛ thurbil. Mëë wä cop kä Gɛthim kä Gambela. Cɛ naath thiec ɛn ɣöö tɛth ɛ thurbil. Mi ci dɛl ɛ guär. Guäth ɛmɛnɛ. Ca thiec ɛn thurbil ɛmɔ cɛ wee ker ɛn ɛ cop. Ca jiök kä ji̱n cup i̱di. Cɛ wee wuɔ̱ɔ̱rä kɛ ciök kä yɛ päth. Cu bolith jiök kɛ lath nyuuri. Ma wee la thuɔ̱k. La dhim ji̱n ɛn walɛ yɛn ɛ kuäär Region 12 kä Gambela bia jië. Mi thurbil ben kä ciɛ bɛ lat ɛ thuɔ̱k ɛn gua̱a̱th in cɛ lat. Cä dɛl guɔ̱r thi̱n ɛn ɣöö dee kulɛ cop ɛn jɛn kua̱lɛ kui̱cɔ. Cäŋ ëëdan cu Ithiopia naŋ cuɔ naŋ kä Region 12. Cuɔ nööŋ kuäär wec cuɔ wä ŋi̱i̱c kä riathɛ. Ɛn walɛ ɛn jɛn in ci Ithiopia cɛ nööŋ muc mi di̱i̱t. Ɛ ɣän yɛn ka nuɔ̱ɔ̱rä. Tin kɔn in guɛc yɛ wur mi cɔal i̱ Malith. Kä thilɛ mi go̱o̱rɛ bia luɔ̱k ni jɛ. Ɛ ɣän la dhim carɛ kɛ wei. Ko̱o̱m mi luäk i̱ ram mi dee wei lër kä duɔ̱ɔ̱r. Mi ni ji̱n bäärun lër inä kɛ. Ɛn ɣöö ji̱n tuut kɛ luaak. Ɛ cia jië yɛn ɛn duɔ̱ɔ̱n ja̱a̱n i̱ mi naan. Bɛ ja̱a̱ŋ diaal bɛ lɔc yɛn jakä tɛth kɛ ji̱. Kɛ ɣöö kekɛ jiäk kɛnɛ Salva Kiir. Ɛn ji̱n i̱ la go̱o̱rkɛ kä ram mi go̱o̱r ɣöö bi wec lät kä. Bi nɛy diaal bikɛ lät kä gɔɔydiɛn. Ɛn ji̱n in ëë kuɛk kä Tanzania mëë thi tet kä puur ka mi tekɛ cuali ti jiɛn da̱ŋ rɛw. Cäŋ ëë ca jiɛ kumɛ wecdiɛn. Cuɔ luɔc duel gɔ̱rä. Cuɔ ta̱a̱th cieŋ. Cuɔ jiö ci ga̱a̱c bi nyɔ. Kɛ ɣöö la dhim i̱ yi Kuoth i̱ ca ti ji̱ tet. Kä cɛ wec Tanzania cɛ ca nɛy di cär. Ba gɔɔydu ba rial kä wec. Ɛ ɣän nɛy ri naath banɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ram mi la dhim dee wec lɛr kä duɔ̱ɔ̱r. Ɛ ɣän ji̱ tuut Gatluak ruac ɛmɛ la̱r yɛ ji̱ kɛ ɣöö la dhim wut in la cɔal i̱ Malith Dɛ̈ɛ̈ŋ. La dhim ɛ ram mi go̱o̱r tiɛt wi̱c. Ɛ ɣän ruac ɛmɛ la̱t yɛ ji̱ kɛ ɣöö la dhim ci cop kä mathɔw ɛ wec min latdɛ kɛɛl yɛn ɛ Salva Kiir. Ɛ ɣän bi ga̱a̱c kɔŋ bɛ te kɛɛl kɛ yɛn i̱ ciaŋ amä cäŋ kɛɛl, cukran.